Grønlandit. T-41-kkunnilu arsartussapput. Nummer 1, Linda Brandt. Nummer 21, Lucky Mølgaard. Nummer 3, Anne Carlsen Petersen. Nummer 13, Diana Sandgren. Nummer 5, Trune Rafaelsen. Nummer 6, Karen Brandt. Nummer 7, Louise Frederiksen. Nummer 8, Arina Jeremiassen Møller. Nummer 41, Tine Asiarbak Schultz. Nummer 16, Maria R. Sandgren. Nummer 11, Anna Maren Christiansen. Nummer 17, Nova Søholm. Nummer 18, Pilunnguaq Larsen. Nummer 19, Marianne N. Inuusuttoq. Nummer 15, Ulrike Vetterlein. Sungiusaasuuppullu Otto Brandt aammalu Christian Lyberth. Ikiortaallutillu Arnatsiaq Danielsen aammalu Nukannguaq Rafaelsen. T-41-kkunnilu holdlederiuvoq Regina Lundblad. UB-83-ikkunni arsartuussapput nummer 1, Nadia Bistrup. Nummer 3, Albertine Frederiksen. Nummer 5, Ninnguaq Eliassen. Nummer 6, Anne Kleemann. Nummer 7, Eva-Lou Svendsen Thomassen. Nummer 8, Inga Thomassen. Nummer 9, Isabella Hansen. Nummer 10, Nielsine Tobiassen. Nummer 11, Dorthe Eliassen Petersen. Nummer 12, Uka Witte Hansen. Nummer 13, Dorthea Isaksen. Nummer 14, Eva-Lou Eliassen. UB-83-ikkunni sungiusaasuuvoq arsaqataasorlu Dorthe E. Petersen. Nummer 11-mik, naamik. Nummer 11-mik kiatsilik, aap. Taava ikiortaavoq Inga Thomassen. Holdlederiarlunilu Peter Carlsen. Tassa ullumikkut unammisussat siulliit kissassorujoorput. Nummer 9. Ullut siulliit. Imaluunniit unamminerit siuliini. UB-83. Unamminermi siullermi 3-15-imik ajorsarnikuuvoq TM-62-imut. Ulloq aappassaanilu aamma E-69-imut 22-0-imik aamma ajorsarsimallutik. Ullup pingajussaanit freeriarlutik. Aammalu ippassaq pingajussaanerlutik ullumikkut siulliullutik T-41-mut unammissapput. Taava illuatungaani arsartuusussat T-41-kkut ullormi siullermi E-69-imut 19-0-imik ajorsarnikuupput. Ulloq aappassaani freeriarlutik. Ullup pingajussaani ullormi siullermi unammisuullutik TM-62-imut 10-2-mik ajorsarnikuupput. Ippassarlu freerlutik. Tassa ippassaq uani unammisuusussat ippassaq tamarmik freernikuupput. Takussuarput ullumikkut tamarmik suli ajugaanikuunngillat. Ullumikkullu tamanna allanngortinneqassaaq, takujumaarparput kikkut ullumikkut ajugaajumaarnersut. Uangalu oqaluttuoqqissuunga ullut tallimassaanit. Mads Henrik Jakobsen ullumikkullu unamminermi siullermi teknikeriussooq. Angutivik Larsen. Uanilu unamminermi aqutsisuussapput Paul Olsen. Taamatuttaarlu. Nå, Louis Larsen, taava Daniel Jakobsen. Kukkullunga unamminerni aqutsisooqataasoq. Kinguliaatigut kukkullugu taasimagakku Paul Jakobseniunerarlugu. Tassa Danielimut paarlaattoorsimannguatsiarunarakku. Paulip naqqikkaminga. Paul Olseniuvoq. 42-kkunni arsartuusussat iloqqasunngorlutik oqaloqatigipput maannakkut. Unammisassai UB-83 paanip sinaatigut sanimut uteqattaarlutik kissasserujoorput. Apersuinngitsuulaarpunga uani unamminermi qanoq pilersaaruteqarnersut arsariaasissaminnik. Uumillutilli aallarteqqileriarpata paanimut uteqqinneranni apeqquteqarfigilaarumaarpakka naatsunnguamik ullumikkut qanoq pilersaarsimanersut. Sunalu maannamut iluatsissimaneraat aqqutissaasullu. Tassa normunik aaqqiisoqarsimanngippat ulloq siullerli holdkorti pinikuusakka suli maannamut atorujoorpakka. Allanngortoqarsimanngippat atinik ajunngitsumik taaguusimassuunga. Dommerit makitsisitsissallutik piareerluinnalerput. Paanip qeqqanut sassareeriarpata. Unammisussani anføreriusut paanip qeqqanut aamma sassartinneqassapput makitsitiartorlutik. Dommerillu sassarput. Tassa minutsit pingasut qaangiutsinnagit unammineq aallartissooq. Tassa anføreriuvoq T-41-mi arsartuusoq nummer 6-imi kiatilik Karen Brandt. Taavalu illuatungaani unammisassaanit UB-83-kkut anførerivaat nummer 8-mi kiatilik Inga Thomassen. Tassa UB-83-kkut arsaq aallartissuaat iniminnillu paarlaanatik inissisimavitsik inissisimaviginnassuaat. T-41-kkunnilu isersimasooqqaarniarpasipput, anførerisaa Karen Brandt ilanngullugu Marianne Inuusuttoq, taavalu Louise Frederiksen, aammalu Trune Rafaelsen. Målmanderissallugu Linda Brandt. Tassa venstreqanngitsunik, venstreqanngimmata isersimaqqaartuusussaarpasittut eqqoriakanniinnarlugit. UB-83-kkunnit isersimasoqqaarniarpasipput venstreqanngitsut. Inga Thomassen anføreriusoq taavalu nummer 10-mik kiateqannguatsiarpoq Nielsine Tobiassen. Taavalu målmandiusoq suli taarserneqanngitsoq aamma Nadia Bistrup. Arsartuusussat marluk UB-83-kkut normuit takulluareeriarukkit isersimaqqaartuusussaasut kingulliit marluk taanngisakka tamakkissuakka. UB-83 nilliaqatinngeriarmata. Nummer 6-imik kiatilik Anne Kleemann. Inger Thomassen, nummer 9-millu aamma kiatilik Isabella Hansen. Taavalu una nummer 10-mik kiateqannguatsiarpoq arsamik unamminermi aallartitsisuusussaasoq. Tassa aatsaannguaq T-41-kkuni arsartuusussaasut Diana Sandgren, Trune Rafaelsen, Marianne N. Inuusuttoq, Karen Brandt, Linda Brandtilu. T-41-kkuni isersimaqqaartinneqarput. Aap, nummer 10-mik kiateqarpoq UB-83-imi arsartuusoq Nielsine Tobiassen. Karen Brandt, kingumukanneq, Trune. Tunuatungaminnit. Periarfissarsiussallutik tunioraatioriortut. Trunelli Mariannamut arsaq qulaatigorlugu tunniuteriagaa. Inuttalerneqanngitsoq. UB-83. Anne Kleemann Inga Thomassenilu tunioraatereersut. Nielsine målerniartuusariarluni qaangiiniartoq. Dianamit ajoqusersorneqareerluni. Assersorluarneqareerluni. Trune Rafaelsen. Målitoraarlakkaluarpai. Målmandili aamma eqquinnarlugu. T-41 tuniorallualaaleraluartut. Nielsinemit arsaarneqareersut Inga Thomassen. Periarfissamik pissarsillualaavingajappoq. Misiligaluarporlu målillu inuinnarlugit. Linda Brandt, T-41 målmanderisaat. Mariannamut. Marianne arsaq unitsinngitsuulaarlugu. Karen Brandt, ungasianiit naamik. Kingumukanneq Dianamut. Tuniorallualaaleraluartut arsaq unitsinngitsuulaarneranit. Kingumukanneq tunniutippillugulu. Måleqqaanit Marianne, målmand kasanngukkaluaraa. Kingumukanneq Karenimut. Tunniuteqqinneqartoq saamiimminik målitoraarpallaarnagit. Misiligaluartoq. UB-83-ikkut sungiusaasuulluni arsaqataasoq isertinneqarpoq Dorthe Eliasen Petersen. Inga Thomassen. Tuniorallualaalersut. Trunemit arsaarineqareersut. Målmand toraanginnarlugu nummer 6-imik kiatilik Anne Kleemann. Sakkortunngitsumik misiligaluarpoq. Diana Bistrup. Nadia Bistrup. Asiaq Bech Schultz, T-41-kkunni arsartuusoq isertinneqarpoq. Sakkortujaamik måleqqaanittumut tunniuteriagaa Anne Kleemannimit attorneqarsimasoq T-41-kkut teqeqquaniit qeqqanerup kingumukanneq. Anne Kleemannilli aamma pilersaarut atorlugu. Målmand kasanngorullugu Inga Thomassen. Nummer 14-imik kiatilik Ivalu Eliassen. Tunillualaavillugu taamaalilluni UB-83 siullermeerluni isertitsivoq. T-41-kkunnit arsartuusut Tamakkerlutik siuarsimasut UB-83 sukkasuumik saassussillutik periarfissanik pissarsilluareerlutik. Aanalu aamma periarfissaalluarsinnaasoq Kaarannimillu asserneqartoq. Asiarpak Siult ungasianiit misiliisinnaavoq Kaarannimullu tunniullugu. Saamiminnik sakkortunngitsumik isertitseriareersoq. Rune Rafaelsen. Asiarpammut. Louise Frederiksen. Tunniuteriaraa Kaarannip siulliuffigeriarlugu. Målip sinaatungaatigut arsaq inissillualaavikkaluaraa. Nadia Bistrup kiagumeralugu arsaq anisereeraa. Louise. Rune Rafaelsen. Periarfissarsiorniartoq. Arsaarneqarnermut kingorna UB-83. Tunuatungaminnik. Arsaq unitsitaanngoriarlugu inissilluariarlutik. Periarfissarsiussallutik tunioraaterujoorput. Dorthe Eliassen. Isertitsinikuusoq nummer 14 kiatilik Ivalu Eliassen, Anne Kleemann. Paaseqatiginngitsoornikkut arsaq inuttalinngitsoorneqareersoq, målimiit arsaq aallarteqqinneqarpoq. Karen Brandt. Iliminit isigisaqarani naatsorsuikanneraluarluni tunniuteriaraa kilerneqanngereersoq. UB-83. Toqqaannartumik Anne Kleemann baaneqeqqata nalaaniit arsaq normiinnarlugu. Arsaq qulaatigoortillugu sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq. Albertine Frederiksen tunniuteriaraa nummer 10 kiatilik Nielsine Tobiassen arsaq inortoreeraa. Louise Frederiksen isertitseriarnissaminnik pissarsillualaavingajareersoq Diana ungasianiit målit teqeqquisigut qulaatungaatigut uniulaannguarlugu misiliigaluarpoq. Aanalu Nielsine Tobiassen. Periarfissarsillualaavikkaluartoq aanalu Asiarpak arsaq normiinnarlugu. Inissilluaraluaraa målilli sannerutaa eqquinnarlugu. Målmandiusup Nadia Bistrupip arsaq atutsiarsimammagu T-41-kkut sinaaniit arsaq aallartissuaat. Asiarpak Siult aqitsilluartaqimmat misilioraavoq. Kisianni taama tikisimaneqartigaluni putusiulluarnissaq. Aanalu iluatsillugulumi siullermeerluni T-41 isertitsisillugu Asiarpak Siult arsaq sinaaniit aallartinneqartoq. Toqqaannaq isertitseriarnerminit målmandiusup arsaq assamminik attoraluaraa arsarlu iserpoq. Unammisut naligeqqilerput tamarmik ataaseqarlutik isertitsereersut. UB-83-ikkut arsartuusoq nummer 12-imik kiatilik Uka Victor Hansen isertinneqarsimavoq. Karen Brandt illuatungaanit Louise tikisimaneqanngitsoq kingumukanneq Dianamut. Asiaq Bech Schultz. Måleqqaanittunut. Tunniuteriagaq UB-83-imi kingulliulluni attorneqarsimasoq. T-41 illuatungaanit sinaaniit arsaq aallartippaat. Nummer 12-imik kiatilik Uka Victor Hansen sakkortunnittumik misiliigaluarpoq. Aanalu Diana Sandgren. Kingumukanneq. Arina Jeremiassen Møller aamma isertinneqarsimavoq. Asiaq Bech Schultz ungasianiit misiliisinnaavoq, misiliigaluarporlu. Inga Thomassen ileqquinnarlugu. Arsaq angumerinngitsuulaareeraa, T-41-kkut talerpiata tungiminniit sinaaniit arsaq aallartippaat. Asiaq Bech Schultz. Arinamut tunniuteriagaa. Ingammik siulliuffigineqartoq. Periarfissarsiussallutik UB-83. Paattooqatiginnikkulli arsaq tunniunneqartoq inuttulerneqanngitsoortoq T-41-kkut. Unammisami inissilluannginnerani saassussipallakkaluarput. Naamik, UB-83 illersuisuit. Naamik, T-41 illersuisuit. Nummer 14 kiatilik Ivalu Eliassen UB-83-imi isertitsinikuusoq. Qaangeraaniarluni periarfissarsiorpoq. Anisinneqareertoq sinaaniit aallartinneranit Inga Thomassen saamimminik arsaq aqilluataavikkaluarpaa. Siullermeerluni uani unamminermi isertuusoq Anne Karlsen Petersen. Saassussinissaminik periarfissanik pissarsillugaavingajaarluni. Taakki. Isertinneqarsimavoq aamma T-41-mi arsartuusoq. Lucky Mølgaard. Nummer 21-mik kiatilik Heine arsaq. Tunniuterikkani inuttulinngitsuulaaraa. UB-83 Inga Thomassen. Målmand kasangoortipajarlugu. Periarfissarsigaluarpoq. Målillu aamma toqqarpallaarnagit. Anne Karlsen Petersen. Aanalu periarfissaalluarsinnaasoq. UB-83-ikkunni nummer 12 kiatillip Uka Victor Hansen arsaq siulliuffigigaluareeraa. Arsarli aamma tigoqqippaat. UB-83-ikkut arsarnertik arriillillugu. Tunuatungaaniit arsaq qumukaaterusaarlugu. Periarfissarsiussallutik tunioraaterujoortut. Inga Thomassen. Qanormita uani. Aatsaannguaq saamiuminik misiliilluararsoq. Uanili aamma talerpimminik eqatsiniilersoq asserluarneqaannarluni. Rune Rafaelsen. Siumukannaq Karenimut. Nummer 9-mik kiuteqartoq, UB-83-imi arsartuusoq Isabella Hansen. Periarfissaqarluaraluartoq, aajuna Inga Thomassen, målmand kisanngorlugu, målilli aamma unnuiunnarlugit. Målmand sineqqullugu isertitseriareersoq. UB-83 talerpialuiminniit sinaaniit arsaq aallartissuaat kingumukanneq. Dorthea Isaksen isertinneqarsimavoq. Karen Brandt, illuatungaaniittumut, Tronimut tunniuteriarneqartoq arsaq angumerineqanngilaq. Toqqaannaq misiliigaluartoq målilli uniuinnarlugit. Anni Carlsen Petersen. Tunniuterikkani iluatsinngitsoorpaa. Nummer 9-mik kiateqartuusoq Isabella Hansen. Ungasianiit misilioraasorujussuuvoq. Illuatungaanilu Karen Brandt. Målmand kisanngorullugu iluatsillugulumi. Uani unamminermi siullermeerluni T-41-kkut marloraartillugit isertitsivoq. T-41 målimik ataatsimik siuarluni. 2-1. UB-83-ikkut arsartuusut siuarsimaneri atorluarlugu arpatasseriarneq iluatsereersoq. Aajuna nummer 5-imik kiatilik T-41-kkut arsartuusoq. Nummer 5. Ja. 15-iusimassaaq Ulrika Wetterlein. Karen Brandt. Arsaq pereeraa Inga Thomassen. Nielsine Tobiassen kingumukanneq uterteqqillugulu arsaq. Aana målmand kisanngorluavillugu. Målmand qulaateriaraa arsarli sakkortunngitsumik aqinneqarsimasoq. Nadia Bistrupip anisiinnarlugu. Asiarpak Siulsu ungasianiit misileriaannaavoq, aammalu misiliigaluartoq. Nummer 6-imik kiatillip Anne Kleemann arsaq anisereeraa illuatungaanit. Teqeqquaniit qeqqanoorussapput. Måleqqaanit Ulrika målit nappasuuteqqaanni nikorfasoq periarfissarsingajavereersoq. Karen Brandt. Qaangeraariarluni periarfissarsiortoq Inga Thomassenimit arsaq anisinneqarpoq. Karl Brandt. Kiananga tunniuppaa. Asiaq Bech Karanimut tunniussaa. Kingukannerlu. Asiaq Bech Schultz. Sakkortuallaanngitsumik isertitseriartoq målmandi arsartinuinnarlugu. UB-83, team timeout. 42-aaqqalluni siuaqqavoq UB-83 ataaseraaqqasoq. Una unammineq pissanganariaannaavoq, tassa ukua tamarmik suli ajugaanikuunngillat. Uanili tamanna allanngortussaavoq. Unammineq naammasseriarpat naligiiffiulluariaannaavoq. Tamarmik kontramik taasartagaannik periarfissamik pissarsilluarlutik tamarmik isertitsinikuupput. Suli aamma tamanna takullattaavarput arpatasseriarnernik periarfissanik pissarsingajavinnerit ataasiinnaanngilaq. Aammalu tunioralluarnermikkut isertitseriaannaapput. Marianne tuneriarneqartoq. T-41-kkut tunuata tungaanit tunioraallutik iniminnik paarlakaallutik periarfissarsiorput. Marianne målmandimut kingumut. Tunniuteriagaali Inga Thomassenimit siulliuffigineqartoq. Diana Sandgren, målmand kiserngorullugu, målmandili aamma toqqarluinnarlugu. Nadia Bistrup. Nadia Bistrup. Anni Kleemann qeqqanooriarsoq. Aajuna Dianap arsaq qinniartuusaariarlugu saneqqutiinnarlugu. Aajunalu måleqqaani Karanni tikisimaneqanngitsoq tunillualaavikkaluarpaa, målmandili aamma Nadia periarluarnermigut arsaq tiguinnarlugu. Inga Thomassen, Anni Kleemannimut. Nammineq toqqaannaq misiligaluarpoq, nummer 6-imik kiatilik Anni Kleemann, målmandilli arsaq aamma angumeralugu annaallugu. Louise Frederiksen arpatassinneqartoq Inga Thomassenimit arsaq nioqqummillugu sinaanut anisereeraa. Paaseraatiginngitsoorlutik. Tunniussaq innuttalinngitsoorneqartoq kisiannili aamma sakkortujaaq. Asiaq Bech Schultz arsaarneqangajaavilluni arsaq siulliuffigalugu sakkortuumik sinaanut anisereeraa. UB-83. Anni Kleemann sakkortujaamik arsaq normiinnarlugu isertitseriarersoq. Målmandip arsaq Annaallugu anisereeraa UB-83 talerpiata tungaminni teqeqquaniit. Målit uniulaannguarlugit. Nummer 1 kiatilik Anna Maren Christiansen. Isertinneqarsimavoq. Minutsit tallimat sekundit 43 amigaataapput unamminerup immikkoortup siulliup naammassinissaanut. T-41 marloriaqqalluni siuaqqavoq. UB-83 ataaseraaqqasoq. UB-83 tunioralluulaavillutik arsarlu unitsinngitsuulaarlugu nummer 9-mik kiatillip Isabella Hansen periarfissamik pissarsillualaavingajapput. Aanalu aamma periarfissaalluarsinnaasoq. Målilli aamma toqqarpallaarnagit ungasianiit Isabella Hansen misiliigaluarpoq. Diana Sandgren ungasianiit misiliisinnaavoq, tikinneqarporli. Qaangeerallualaavereerluni ungasianeerluni isertitsivoq. Arsaq tunniunniartuusaariarlugu tulleriisilluni sineqqusseriarluni. Arsaq inissilluulaariarlugu, arsaq normiinnarlugu målip sinaatungaatigut. Isertippaa taamaalilluni T-41 pingasoraarluni siuarpoq. UB-83 suli isertitseqqinngitsoq. Illuatungaanilu aamma Inga Thomassen assinganik qaangeraagaluariarluni isertitseriarnerlu iluatsitsinngitsoq. Iserteriarneqartorli. Målit toqqarnagit taamatut una oqarniarlunga. Diana Sandgren, niullunilu siaaraangami uani. Amma, amma. Qiliorsuit, qiliorsuit. Akunna. Kaarniava, autani, ittuani, ittuani. Målmandi kisanngortipajaleraluaraa. Nummer 15 kiatilik Ulrika Wetterlein. Asseriarniarluni inuttaa tikipallallugu. Angumerilaarlugu anisereeraa. Målit toqqarluaraluarai uniulaannguarlugilli T-41-kkunni arsartuusumit arsaq attorneqarsimammat. Teqeqquaniit qeqqanoqaqqissapput kingumut. Nummer 10 kiatilik Nielsine Tobiassen. Toqqaannaq misiliasajaareersoq. Diana Sandgren. Arsaq tigoqqippaa. Kingumut Karen Brandt. Karen Brandt, målip qaaniittuusoq. Aammalu Ulrika Wetterlein. Arsaq siulliuniaffigalugu Karenip siulliuffigalugu saamimminik målit toqqarpallaarnagit isertitseriareersoq. Inga Thomassen. Tunniuterigaanni talinngitsoorneqareersoq Nielsen Tobiassen. Una Inga Thomassenimut tunniussaq tunniuttoorneqartoq. Ulorianartutut taaneqarsinnaalluartoq tassa Inga Thomassen aqitsillaqqeqigami. Unammersuarnerit siuliinit ungasianiit arsaq inissillualaavittarpaa. Asiaq Bech siullermut tunniunneqartoq. Tiguneqanngitsoorsoq. Nielsen Tobiassen. Saamimminik saamiugunanngikkaluarpoq. Kisianni aamma saamimminik isertitseriararsoq. Målmandip arsaq assammik nallulaarsimagaa. T-41-kkunnit assersaariniartut 5 meterimik ungasissuseqassasut dommerip arfigivaa. Rune Rafaelsen. Karanimut. Karen, Anne Carlsen Petersen, ungasianiit isertitseriareersoq arsaq utersaarneranit, Karen Brandt, målip eqqaanut aallaareerluni, arsaq utersaarnerani nangiinnarlugu, aappassaaneerluni isertitsivoq T-41-kkut sisamaraartillugit. Rune Rafaelsen. Arsaq siumuunga. Anne Carlsenimut tunniuteriaraa. Asiaq Bech siulleq målip eqqaaniittuusumut Anne Carlsen Petersenimut tunniuteriaraa Isabellamit arsaq peerneqareersoq. Asiaq Bech siulleq Irinamut tunniuteqqaarnaanngaluaraa arsarli aniinnartoq. Aajuna ungasianiit Isabella Hansen isertitseriartoq. T-41-kkunni arsaq asserneqareersoq. Målit aamma toqqarluaraluarai, T-41 målmanderisaata Linda Brandtip arsaq annaallugu anisereeraa. Målip eqqaaniittuusoq agguartupilussuuvoq, periarfissaq annertoorujuk. Arsaq inortulaannguarlugu nummer 14 kiatilik Ivalu Eliassen. Tassa oqaatsitsigut dommeri mianersoqqusivoq. 5 meterimik, 5 meterimik ungasissuseqarnissaq paasereeraluarlugu tulleriinnik qanippallaarlutik assersaaniarlutik utaqqisut oqarfigineqaqqin tullissaanimut seqinniusaamik mianersoqqussummik tunineqassasut oqarfigivai. Aajuna Diana Sandgren qaangeraalluartarami periarfissaalluarsinnaavoq. Qaangeriarluni målit toqqarluaraluarai. Målmandip arsaq tigoreeraa. Anne Carlsen Petersen arsaq aqeriareeraa. Aqeriareeraa. Frisparkertinneqarput. Minutsit ataaseq sekundillu 41 amigaataapput. Unamminerup naammassinissaanut, immikkoortut siulliup naammassinissaanut. T-41 sisamaaqqalluni siuaqqavoq, UB-83 ataaseqaqqasoq. Naamik UB-83 illersuisui. Naamik T-41 illersuisui. Aajuna UB-83 qeqqanooreernermi. Målip eqqaani utaqqilluarluni normu inueriarpat, normu 9-mi kiatilik Isabella Hansen. Isertitseriarnani normu 7-mi kiatillip Ivalu Svendsen Thomassen arsaq attorunaraluaraa tassami. Kingulliulluni attorunaraluaraa. Normu 9-mi kiatilik isertitsisinneqarpoq, taamaalilluni UB-83 marloriarluni isertitseqqippoq. Minutsit ataaseq sekundillu 12 amigaataapput. Unamminerup immikkoortut siulliup naammassinissaanut. T-41-kkut målimi arsaq aallartereeraat. Diana qaanginiarluni periarfissarsiorpoq. Frisparkiliorniartutut. Pikkaluareerluni. Sakattaavullaarsimammat Diana Sandgreen. Sakkortuumik sakattaasimasoq. UB-83 nummer 9-mi kiatilik Isabella Hansen. Målit napasueqquinnarlugu. Asiaq Bech Juul. Siuarsimasunut iliminut tunniuteriagaa. Nielsen Tobiassenimit assorneqareersoq. Arsaq kingumakanneq aallarteqqippaat. Asiaq Bech Juul. Nummer 7-mi kiatilik Nielsen tunillualaavikkaluarpaa. Arsarli Louisemit anisinneqarsimammat T-41-kkut arsartuusumit. Suli målertoqarnissaanut sekundit 15-it naammapput. Målip eqqaaniittuusoq Louise. Arsaq niaqqummilluareeraa. Kaan Brandt. Arsaq inortulaannguarlugu anereersoq. Dorthe anføreriusoq. Arsaq siumooraluaraa. Arsarli anisiinnarlugu sekundit pingasut. Femtedel sekundillu. Målit uniulaannguarlugit misiliigaluarpoq Ulrika Vetterlein. Taamaasilluni unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq. T-41 sisamaaqqalluni siuaqqasoq, UB-83 marloriaqqasoq. Unammineq aallarteqqileriarpat uteqqissuugut.